Eh, Pong, dek ma, Pong? Ah, cara. Dek panjang mono-mono indak lah. Ndak ado den puaso, Pong. Puaso a kini dah, dak bulan puaso kini dah. Oi, Pong, den bulan puaso potang banyak lope. Jadi den gonti noyan jo komi. Habis tu. Mereka mambuek damai ngopi wak rencana enggak. Kini noyan lagi yo, Pong. Jadi den puaso sunnah kini, istilahnyo panggonti nan bolong-bolong puaso potang banyak bolong den. Tu dak bisa dah awak bawa ngopi lah. Ah, pai lah Pong lu, den duduak lopo maleh den, bukan pangadu, goguak Pong tu lah soleh den. Pangadu den ko den dak. Pai lah Pong. Bonti tu kawan sai kini lu pangadu den ko. Lalu lah. Eh, oh iye. Si Mangik ni ye, bantuak ampak den. Ye. Awak tu manjual pisang cicak mah. Atu bae. Balanjo tu baanyo. Eh, ye, den mamono den, den poso ini, den poso sunat. Mamono lo, Mak. Den poso ni, ye, den patang banyak lope poso den, bulan poso. Tang tu nak ganti. Ah, kinyo, Mak. Kinyo, Mak. Kinyo, Mak. Di ma ye, bitin tu den, eh. Manjual pisang cak mah. Eh, den poso, Pak, caro, eh. Tandan. Eh, tu den. Malah, makan lah. Eh, den apo ni nan den pagi. Pak, caro. Pitih ado nyo malah. Iya, den ka pepong lah, den kecek den puaso tadi tahu kok. Lah pai ando malah awak aja lah. Jadi, ado apo mau tu pesan surang, apo, apo deh pantuak den. Mulai. Lai nasi goreng ka, ye. Deh, nanda siku. Pong. Eh, dah. Acara tadi awak bawa ka kodek dak muah dah. Ndak nya dah, ya. Ni nasi goreng je ni. Eh, Hah? Pi puaso dah nyo dah tadi. Eh, nyak ado ayat di goreng sore tu, den itak tu makan. Bisuak den ganti dah, iko mi den puaso lai. Ah. Dah yang bayar. Mintak lah kopi, gok lupa, lah babi den, Pi puaso nyo dah. Dek mambaok kah? Dek yo bansaik dah. Cuma kalau mambayar kopi sakali ko pandai dek nyo. Ado pitih den untuak mambayar udah nyo. Indak, inyak si dah. Buku ngok den namo dek. Indak buku, pui litak pang dek. Den tahu dah litak jadi mangko den baok minum, molah minum lu. Adak picayo dah jadan. Baco lian pitih dek kawan, ah, omo dah kali. Tak itu nan dak masuak den bakawan dah sampai bisuak dak kawan den jeda lera. Den jam dah. Den kalau tak itu dah pandai den bakawan. Minum beko pang bayar nasi dah, ya, bayar. Den dak picayo dah, dah bau. Bono den, bono den, pang, pang, jam dah tu, pang, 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 pang.